Al, bársheńizge assalawma áleykum. Let's go. Tak. Seniń ana gruppań bar edi ǵoy, akkaunt sawda ma, qanday? Soǵan reklama qoyıw kerek degenim ǵoy. Seniń Bolıp atır ǵoy, mine. Tak, bul jaqqa jeke 19:30 edik qo, 19:30. Jartı saat endi keshigip qaldım. Ничего. Onıń ornın jabıw ushın настройkalarǵa lobbimen oynaymız. Waqıt az, klub, klub. Gaz. Ket, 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 jeke. Давay, davay, davay, endi sizler ǵoy oynaytın, jeke. Assalawma áleykum. Tak. Hello. Так, jeke 16 slottıń iyesi bar. Davay, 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 basayıq, jeke. Assalawma áleykum. Ya, a tak sizler ashıp beriw ushın tayın otırman ǵoy. Ne? A tak bizde barlıǵı jaqsı, jeke. Bári ornında, нормально. Yaq, taǵı eki slot bar, slot nomer aytqan joq. Taǵı odan bólek eki slot. Kettik pe, jeke? Qısqa video isleydi. Koreyskiy videonı ma? Oynaw, короче, koreyskiy videonı ma? Koreyskiy akkaunt ashıp videosın. Boldı, jeke. Úyretem. Assalawma áleykum. Áleykum assalam, jeke, bársheńe xosh kelipsizler. Prak boladı, prak bolajaq pa? Boldı, boldı, mına druzya qabıllaw kerekpiz, a? Mınday, jeke, ket. Ata, bolıp ket. Onda tayınbız ǵoy, jeke. Kettik. Házir baslanajaq pa? Qashan tawsıladıńız, qashan baslanadı dese, jeke. Jazasızlar, ya? Baslanbay atır, tawsıp jiberesizler. Házir ashıp atırman, jeke. Házir basıp beremen. Ya, slot satıp alsańızlar, máselen, sizlerdiń slotıńızdı alasızlar, nomeri ulıwma. Tak. Belgilengen slot sizlerdiki boladı. Qálegen slotıńızdı satıp ala alasızlar. И потом birew kirip ketse, máselen, keyinge ketkize alasızlar. Bir kún tolıq emes boladı, короче. Al, tak, ashıldı. Go. Давай, давай. Go. Házirshe tek 16-slottıń iyesi bar jerge 16ǵa jolamaymız. Okey. 9,2. Нормально. Calling out, but ain't nobody really hearing me. Sometimes Короче, jeke, barshege assalawma áleykum jáne bir márte. Al, sizlerge usınıslar kóp kelip atır edi. Umıtıp ketip atırman. Umıtıp ketip atırman. Máselen, jeke mında. Mına qarap otırsańlar ǵoy, mine. Máselen, men shıǵıp kettim, mine. Men lobbi ashıp atqan joqpan, basqa kodtı ashıp atırman. Mına jerde turıppan, hámmeńiz de turasızlar usınday. Mınaw lobbi dep ataladı. Máselen, bir jaqta videolardı kórip qalǵan bolsańızlar, lobbiǵa jiberdim deydi ǵoy. Lobbi degen jer, именно usı turǵan jerińizdi lobbi dep aytıladı. Ol nege? Именно lobbide turǵandaǵı nastroykańız, именно usı jerde nastroykası, usı jerden shıǵarıp qoyıptı. Просто так ózim úyretip atırman. Mınaw turǵan jerińizdiń nastroykası, mınaw oyındaǵı nastroyka. Kórdińiz be? Mınaw lobbi degeni usı jerdegi nastroyka. Endi sizlerge aytayın degenim, lobbige kire almay atqanlar, mında jeke 93 adam házirde, jeti adam bos. Bastıńız ǵoy, kartanıń ústin bastıńızlar, tuwrı ma? Kartanıń ústin bastıńızlar mına. Basqannan keyin, dawısım shıqtı ma, shıqpaptı. Joqarıda mine, настройка, учебный полигон, парк Весёлый degen jer bar. Lobbi degen hám bar, kórip turǵan bolsańız, úshinshi tipte. Lobbiniń ústin basasız. Házirgi ID teresiz, mına jerge 784 17 19, kórdińler ma? Sóytip выходtı basasız. Odan keyin mına ústin basasız da, parol teresiz, parol постоянно bir boladı. ID ana YouTube'da chatqa taslańız birinshi bolıp, bolmasa kanalǵa hám taslań, Telegram kanalımızǵa. Mında kiresiz, boldı, mine turıpsızlar. Kórdińiz be? Alǵasat. Let's go. Jeke waqıt ótip ketti. Bul kim ana? Kettik al jeke. 96 игрok jeke. Tak. Jayǵastıq pa? Dáwletbay Artıqbaev, молодец, raxmet, kelip júrgenińe raxmet. Sen kimseń? Birewdiń slotında tursań ba? Qashan key ketedi jeke? Birewdiń komandasın anday slot satıp almasa hám key ketiw huqıqlarıńız bar. Qashan komandalarıńızdıń tekleri birdey bolıp qalsa, máselen, úshewińizdiki. Sol gezde, okey? Ókpelewdiń ózlerińiz orınsız ókpelep atırsızlar. Nikleri hár túrli jerge barıp otırıń. Hesh kim key ketpeydi. Ózim ǵoy jeke ashıp atqan. Tur, tur, tur. Onda kettik jeke. Waqıt boldı ǵoy. Главный alma Telegram kanaldaǵı, Telegram gruppada jege mına jaqta, YouTube'ta chatqa ssılka taslap qoydım, sol jaqtan kire beresizler. Kettik matchqa endi. Tek bárshege áwmet. Красава. Temalar qarapayım bar eken. Aha, respektiruй, Saganok. PR Karakalpak ta usı jerde. Aha. Qay jaqta qoydı? Ósh. Aha, bul jaqta Care Family 13. Aha. Tak, bul jaqtan bir kill qaytpasaq bolmaydı eken. Yaq. Ketti. Ha? Kelenip aldı. Full 21-komanda. Joq, jaqsı. VGR. Tak. Rufat. Nonayım. Kezaro tórtinshi komanda. Nok. Bul jaqta tórtinshi komandadan jáne bir igrok bar. Bos eki. Kizaro minus. Rufat tárepinen. Bos liga. Al, bizde kartamızda 17 komanda, 55 igrok. Eksklyuziv igrok Herons. Все. Oy. Nok. Так. Gánde. Tak, orın ózgertildi. Ещё Sport. Ravena. Knock. Erekeden. Bul jaqtan Beimdov Gaming, Beimdov Gaming. Úshinshi komanda keldi. Teza, Tezalar, Jer jılan, 24-komanda tómende. Kóremiz. И Beimdov barlıǵın baqlawda eki komandanı. Oy, Teza qaraqalpaqtan, qaraqalpaqtan qashıralı. Qanday kanal atı, ебать. Birge. Minus. 25-komanda. Killer sanı boyınsha Teza qaraqalpaqta tórtew, Aveno minus, Jer jılanda bir, Tezalov nol, nol tiri. Jeti kill Xanterlerde. 29, jeti kubok kartamızda. Qımbat bolsa basıp qalıń. Turasız ba? Jańa zona ózgerdi. Ne? Júresiz. Райден. Капшн. Марко. Отец. А? Oy. Jaqsı. Чисто, da? Taza. GGG. Aha. Da, da. Ne bolıp ketti? Bas, ega. Qatıp atqan joq, jeke arqayın bola berdi. Bar, da. Eba. Надо, killer. Ayto, пилши. Alisher, Rufat. Tak, aqırǵı igrokımız. Davay. Oy, minus. Ox. Tak. Jeti komanda, 18 igrok. Seza, ne isleysiń, Seza? Ебать. Barlıǵı minus, Seza. Pish-pish. Tak. Ya, keyingi karta Miramar jege. Pish-pish. Oy. GGG. Qanday? Arasında tórt komanda, 22-komanda hám de 15-komandanı kórip turmız bizler. Al qalǵan komandalarımız. Dem, Dos Liga. Tórtinshisi ne? Xeros nok, AJG tárepinen. Úsh kill. My tan line starts here. Má, молодец. I will cut you. Так. Так, bizde GGK eki jaqtan basım boldı, ya? Boss liga. Boss liga jalǵız, tórtinshi komanda, но odan keyin tórtinshi komandadan двое igroklarımız, yaq, trio. Ya. Kúshler teńlesek te boladı. Demek, ekinshi komanda menen tórtinshi komandadan oyın kóremiz. Boss liga. Boss liga tárepinen AJG. Ну, joq jerden problema. Maqtanǵan ózine zıyan. Tak, AJG asıǵıslıq penen keliwde, ya. Molodec. Boss ligadan. Menimshe, 14-komanda aralaspay turǵanı maqul dep oylaymız. Bilesizler, oyınnıń sońına shekem podarok igroklarımız jetip kelmeydi. Tak, Fantomdı turǵızıp ala aldı 22-komanda. 3-ke 3. Wah, Fantom. Ajaplanlar. Oy. Fantom. Ну, AJP nok. Wow. Oy, bir granata bar. Yaq, atqan eken Alisherdi. Aha. Baxa jaqsı oynadı. Aqırı igrok Baxa. Nok. Baxa ózi sheship taslaytuǵın uqsaydı. Fantom nok. Nok. Komandasın nok. Baxa, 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 sen ekewsiń. AJP basım boldı. Ex. Baxanıń oyını jaqtı maǵan. Tak. Barbi, Fantom, AJG, AJG. Но, Fantom AJGdan toǵız kill. Общий. Pazılbek, Rufat, Alisher, Baxa, jaqsı. Molodec, Baxa. Jeti kill. 10 kill komandası menen. Forza, Kizaru, Boss liga. Bir kill. Kairos, Pısh-pısh, Slabıy, Mekanika. Jeti kill. Price, Azik, Mafia, Smoken, nol. Altı, altı kill. Favorit, Hurricane, Auto, Sultan. Jeti kill. Jıldassız, Jerjan, Avena. 11 kill. Timon Chili, Norik, Roli, Arzıbaev. Jeti kill. Dado, Pelushi, Killer, Strach. Bir kill. Shamsulla, Kosmos, Miranbek, nol. Timur, Rish, Sala, L. Hurricane. Bes kill. Krapshın, Rayyan, Marko, Pets, nol. Jandar, Zero. Kemi, bir kill. Salpaq, Ereke, Abay. Úsh kill. Rozbek, Hurricane, nol. Zara, Major, Star, Majorik, Karakalpak, bes kill. Silbek, Rembo, Adil, Sila. Nol, PKK, Mez. Saga, Sharl Kaganov, bes kill. Taza, Prestin, Jehan i Arab. Segiz kill. Razjenov, Rasul, Aǵza, Nursultan. Tórt kill. Koko, Hurricane, Ice, Shooting, nol. Fenix, Islam, Iti, Take, nol. Shaka, King, Bawırjan, Godzilla, nol. Smile, Pabli, Rish, Denoid, nol. Beka, Sempa, Kratos, Xurshidbek, bir kill. Barbi, Fantom, AJG, JP, toǵız kill. Top 1. Dikki. Top. Baxa. Baxa 1493. Eń kóp kill alǵan igrok jeti kill, Tezala eń jaqsı igrok. Eki jaqa eń aqırı kill alıp, komanda ushın двойной alıp berdi. Молодец. Boldı, boldı, осылай basıwım kerek edi da. Basıp taslawım kerek edi. Kórip tursań ǵoy, eki komandanıń ortasında qalǵandı. Kettik pe jeke keyingi matchqa? Miramar jeke, Miramar. Waqıtsha degen bolmaydı. Jaqsı, что там, amansızlar ma? Qabıllap qoyıppan ǵoy. Durıs, qabıllap qoyıppan, jeke. Давайте kettik, jeke, 50 layk qılayıq, qáne. 44 boldı. А так, men sizlerge ashıp qoyıppan уже. Awa. Jeke, 44 layk qoy, sonda 50 qılayıq, qáne. Raxmet sizge. Qalibek Allayarov. Kórdińler me, jeke? Let's go, 49. Go, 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 50. 50 siz, Qaraqalpaqstan. Qaraqalpaqstan, прям aytaman, jiger. Al, kettik. 813, 56, 66. Miramar. Miramar ǵoy, eba. Miramar, Miramar. Áye. 813. 56, 66. Tak, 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 kettik, jeke. Короче, 20:40, уже bizde waqıt bolsa kete beremiz. Hesh kim pik bolmaydı jerge. Slot satıp alıń, odan keyin pik qılasızlar. 23-slot key qıldım. Sol kerek boldı. 16-slottıń iyesi bar, jeke satıp alınǵan. Tak. Al, bagılıp boldı, jege. Это, bunıń barlıǵı jege Qaraqalpaqstan. Kim ayttı Qaraqalpaqstanda kibersport joq dep? Eba. Tak, kettik al. Keyingi karta Erangel, jege Erangel, Miramar, Erangel, Miramar. Chumacheroǵa túsiwde birinshi komanda. O, tak. Men sizlerge eki adam kórsetkim kelip tur. Bul jaqta SS, AJG bar, mına jańa ǵana utıp qoydı komanda, bul Chumacherada kórip atırmız. Birinshi komandanıń qarsılası, bul 25-komanda. Aha. Sultan bu. Erkekler urǵashı ma? Tak. Kim tórtinshi? Jetinshi hám de tórtinshi komandalar. Altınshı, jetinshi, tórtinshi hám de 16. Tórt komanda bir jerde. Mına qızıq, endi bılay etip turıptı. Jumacheradaǵı faytlar. Okey. Молодец. Двойnak. Sultan. Evian. Dado. Noe bir bastırıp kiriwde. Nok. Next Auto aqırı yurip. Jaqsı. Dado, bul jaqta hám aqırı yurip. Даже уже bir minus. Onısına. Minus. Next Autodan. Молодец. Pecado. No. Brave Hearts. Martin уже taza. Bunday astan ózgeremiz. Chumachera. Ele bar. Taza. Jaqsı. Mına besinshi hám de birinshi komandadan júzbe-júz kórisiw. Tak. Igroklar mıqlıraq kesip. No. Alfa da jaqınlasıwdan toqız bemele. Yalqan at. Ya. Молодец. Úshinshi komanda túsemiz. PK, PK dodada fight kóretin uqsaymız. Bizlerde 15 komanda, 51 игрок. Igroklarımızdıń jartısı ayırılıp atır. Нормально da, jeke. Grafikanı tuwrılap alǵanım ǵoy. Basqa mına kórseteyim, jeke. Mısalı ma? Búgin da много boladı. Birtalay match bar. Так, kartamız mınday. Toǵız komanda, 29 игрок. Al. Grafika normalnıy ǵoy. Aldınǵısı kózdi awırtatın edi, bayqaǵan bolsańızlar. Házirgisi menimshe normalnıy boldı. Soǵan azǵantay waqtımız ajırattım, ózleri bolsın. Bul sizlerdiń waqtıńız. Так, tez qaraqalpaq. Vision игрокlar da bar bizde. Tez. Bir zat ta bayqadı. Bir zat bildireyin dep. Так. Tez, tez, eba. Ладно, yana, tez, ладно. Опа. Чё там? Опа. Вечно хантерlerdiń aldına shıǵadı. Minus. Murat eSports xanterlerge keliwde. No, odan aldın kimlerge qarsı? Oy, bir zattan qalıp qoyǵanda tez júgiriwde. Shaqa. Aqırǵı joq. Keyingi karta Erangel, jeke. Segiz komanda, segiz. Shaqa qatıp atqan sıyaqlı. Ketip qaldı-aw deyim. DS ta keldi. GKK de bar, Hunterler de bar. Mına jaqta Vision gruppalar da jetip keldi. Mına endi qızıq oyın. Segiz komanda, 26 игрок. Shaqa. Tez ala sınaq qıldı. Ózi óleyin dep atır edi ǵoy. Молодец. Боже. Mına jaqta DS, onıń artına Vision. DS qayta uzamaz, Vision shıqtı. O, Sezonok. Avianı qutqarıw kerek. Jaqsı. Davay, davay. Davay. Barsa. Sez alǵan. Oy. Наверно. Qalay ǵoy? Ketti. Maqraǵan. Spar. Sol. Sol. Unite. Наверно. Uy. Seniń ishińiz pispey ma, fayt kórseń. Jala. Salam. Raven, Raven. Sonday. Unite. Islam. Islam, keyin Jackbox. Игроки Islam, no, jáne. Mafiya. Yalnız. Davay. Birge eki, mafiya. Skanday. Alfa. Oy, qáne. Mafiya, ne qayın dep qaytıp. Assalawma áleykum, áleykum assalam. Что там? Qorǵabay. Bes komanda ótiyor. Ne unaydı bular? Qoldan kelgenshe endi. Tak, ne unaydı? Jańaǵı kúshleri teń, 2-2 taslaydı. Ey, Noid, Islam. Bol. Naviyanıń anday sózi laf. Qátelerge qarsı. Aynak. Ну, qátelerine jeńis, 11 kill. Úsh komanda, 10 игрок. Fazılbek. Baxa, Fazılbek, Baxa, ебай, jáne jetip kelgenler. Fazılbek, Alisher, Baxa, Rufat, no. 20-komanda tolıq. Segizinshi komanda hám tolıq. Mınaǵan birge bir komandalar qostı saraq. Bul jaqta tez laf ǵana tiri. Bul jaqta 20-komanda, segizinshi komanda tolıqlay qarsılas boldı. Mınaǵan segizinshi komanda jaqsı jaqlasıp aldı dep oylayman. Tez laf bul kishkene emdi daǵı. Bul jaqta qırılıspaq. Oy, pish-pishten aq. Pish-pish minus, уже Candy Girl knock. Salawma áleykum dedi ǵoy. Fazılbek. Bul Alisher de knock bul jaqta. Ya, на самом деле, bilmeymen, но 2, 3. 2, 4, но bir knock bar, tura saladı arqayın. Oy, granata qanday? Ya, boladı eken. Rufat knock, Yaronstan. Fazılbek. Qızıq oyın. Yaron saylanıwda. Alisher. Knock. O, Baxa. Baxa, da. Baxa, qıla. Bir ózi qaldı. Bir knock bar segizinshi komandada. Degen menen, Lavlime bir ózi bastırıp barıwda. Bolmasa kesh, no eki. O, segizinshi komanda drop. Búgingi men jaqsı kórip turǵan komandam bul. Короче. Baxa, Rufat, Alisher, Fazılbek. Toǵız kill. Rufat, Alisher, Fazılbek. Toǵız kill. Топ один. Heroes, Pish-pish, Lavlime, Candy Girl. Bular ekinshi orında. Qarsılıq kórsete almay dep edim, yaq. Salah, Cezar, Aveno, Smoker, no, top. Úshinshi komanda. 11 kill, top 3. Islam, Son, Raven, Menoid. 7 kill, top 4. Barbi, Edige, Borzi, Ajaka. 8 kill, топ 1, top 5. A, top 5 degen. 8 kill. Edige, Borzi, Ajaka, Barbi. Alfa, Aslanbay, Alfa. Elnazar, 4 kill. Islam, Rayson, Mafiya, Azik. 7 kill, Everest, Shaka, Delpa, Kardinal. 4 kill, Barnes, Aje, Qaraqalpaq, Bawırjan, 1 kill, Gamer, Zloy, Stoker, 0. Satrot, Palastin, Arab, Aza. No, 8 kill. Skill, Islam, Forza, Shexan, 1 kill. Areken, Abdos, Sultan. 6 kill. Asılbek, Gogo, Alfa, Donya, 1 kill. Koko, Areken, Kamalbek, Shudik, 0. Всех, Rema, Shabdek, Kayfarik, 0. Batxan, Hasıl, Nodira, Stajenov, 3 kill. Shoxa, Zero, Marko, Kratos, Re. 2 kill. Baxa, Tóbek, 1 kill. GKK, Jaker, Session, Slayer, 1 kill. Zar, Shaka, 2 kill. Dado, Lovely, Killer, Eagle. Bir kill. Dilbek Shımbaev, Gold. Nol. Nukus Family, Bingo, Phoenix, Farid, Al. Nol kill. Qalay? Baxa, Rufat, Richard, Fazılbek. Toǵız kill. Everest eń kóp kill alǵan igrok, segiz kill. Baxa eń jaqsı igrok. Da, Baxa eń aqırı kill alıp berdi. Ayır jerde Baxa degen. Kim boladı? Kiriń, kiriń, jege. Oy, kiredi ǵoy jege. Nege kirmeydi? Yaqshı, yaqshı, uqsayman. Basqalarǵa uqsawǵa háreket etemen jeke. Eba. E, bunı qatıp qaldı ma? Yaqshı. Mında kiriń jeke. Sonıń ushın layk basıp otır da jeke. Men sizlerge намёк taslap atqanım ǵoy. Намёк deydi ǵoy. Layk baspaysız qara. 9:30-da kiretin shıǵar. Yaq, 9:30-da emes. Oylanıp kórińshi, eger ne zat jazıp atqanıńızdı bir oylamaysız ba? 123, 45, 67 degen bolmaydı ǵoy. Jaqsı, a? Erinbey kirip kórińler ma? Layk basıwdı umıtıp barasız, jeke, layk basıp otırayıq degenimiz. 66. Fedorov ma, kim, sók adam bar dep atır. Jańaǵı zonada bolsa, 12 bir jaylasıw kerek, но jigi mikrofon qosıwdı umıtıp ketippiz ǵoy, jigi, men sóylep otırıppan ǵoy, eba. Smoker. Smoker. Tak. Raven. Oy, el. Jaqsı. Islam. Aha. Raven tuwdı. Al, jeke kiyip júriwde. Islam. Ne isteydi? Bir ózi. Iya, saǵan bári kirip tiyip, tiyip kete berse, ya. Bul jaqta KF Official. Egen o. Bul jaqtan paydalanıp qalıp, Islam kiriw kerek zonaǵa, no zona jewde. Raveno basshılıǵında KF Official. Isteyjaq. Bir ózi. Lukyanov. Al, yana, zatıraydı bul jaqta. Так, Bayram. Давай. Сделай, сделай, Bayram. Всё, Тимур. Фред. Денджи. Oy. Denji, bir óziń bar, e? Tak. Na? Barlıǵı Pochinkide jıynaldı. Oy, buyırıń. Oy. Так, bul? Dake, jaqsı. Zona. Zonanıń qúdiretin házir kóremiz birgelikte. Sala. Shahrizat. Shotnik. KR Qaraqalpaq barlıq jerde úsh komanda, altı игрок. Eki komanda. Ну, тоже. 3-ke 2. 2-ke 2. Dake. И Shoxa, ya? KR Qaraqalpaq. No, eki komandamız zonada emes. Shotnik, o, Shahrizat. Shotnik bul KR Qaraqalpaqtıń kapitanı, bul jaqta Dake hám Shoxa. 1-ge 2. Shotnik jalǵız. No, azǵana jetispedi KR Qaraqalpaq. Shoxa, Dake, Eroxa, Boss Liga. Shoxada 5, 14 kill, top 1. Top 2-de Kamalbek, Qarekeń, Shahrizat, Shotnik, KR Qaraqalpaqtan 5 kill. Islam, Ashel, Arab, Qoblan, 6 kill, Evil, Madara, Sala, Timur. 7 kill, Tajiyanov, Ilham, Sajarek, Bayram, PUBG, 5 kill. O, Shoxa, Dake, Eroxa, Boss Liga, top 1, 14 kill. Baqlaymız. Dake, eń kóp kill alǵan игрок. Eroxa, eń jaqsı игрок. Shoxa, eń aqırı kill aldı. Kettik. Keyingi matchqa. Так, keyingi match Miramar. Ja, Erangel oynadı ǵoy, endi Miramar. Házir ashatın jeri. Tak. PGIS के अंदर एक अलग लेवल का Eron, sapishka. Davay, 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 kettik, jigitler. Basayıq ta, 3 minut qaldı. Tak, 56. Jaqsı. Tak. Kettik onda. 159. Bárshege áwmet. Tak, 25 komanda bizde tolıq. Cruiser, Douglas, Frozen, no, birinshi komandamız. PM7, Batur Opaev ketti. Baxa ketti. Qaraqalpaq. TWG, Slayer. No. Evil Natilon, Back, Deep, 305, Back, H, Hasan, Alfa, Gerber, Bak, NKS, Nisiya Sports, DS, Ba, Ker Qaraqalpaq, aha. Jotonstar, Titan, Wings Power. Aha, komandamızdı kórip boldıq. Klassamız Frozen Cruiser. Basel. Frozen, okey. Aha. Atilla, Whip, Taraz. Forsake. No. Birinshi komanda. Hám de 15-shi. Hám de qasında jáne de tórtinshi komanda Qaraqalpaqstan. Slayzerın. RKP Xasak. Xazak. Aha. Frozen ba? Cruiser. Taka Kuko, Strafenberg, Arsa, Exclusive, Kings Power, Exit, Pecado, DS, Eagles. Shúkir, salam. Boldı, boldı, házir qoldan kelgenshe alıp beremen jege. Asıqpaymız. Pecado, Pecado. Ins. Ins, yes. Sport, hám de Exclusive. DS serpinin dúzilgen komanda, ekinshi komanda bar. Uza. Pavlime, Uza, ashılsa. Boladı, boladı. Uza. Bolıw kerek, nege joq? Minus. A, ekes. Inzirul qara, bir dana azaydı, ózi úsh dana kirgen eken. Dáken mekazan basqa boldı tek. Heroes. Thunder. Kazan basqa jama, tak. Bolǵan. Минус игрока. Dáke, Alpasım. Aha. Oy. A, pısh-pısh qılıp qoyǵan eken ǵoy, á? Júripti. Что там, kapitanlar? Balalarıńız qay bir bastırdı? Так. Evil, Ena. Ker Karakalpako. Aha. Star komandasına qarsı. No. Alfa. Sef. Fazılbek. Toni, Toni, qayda barasań, Toni? Ну, bul da Nukus Family, adaspasam, á? 110 yuriydi, 17 komanda qalıp bes igrok. Sıyaqlı qıyın. Ещё zona kishkene ǵana. Waqıt az. Так. Toni Alfa igroklar menen gezlesiwge jaqın. Pish-pish. Virus, Qaraqalpaq, Bax. Richard Fazıl. Hár bir komanda bolǵan, da? Так. Так. Evial. Awa, awa, ele boladı. Telefon. A, sol seniń igroklarıń ba, men qaydan bileyin? Bir túrli niklar ǵoy. Короче, exe, telefon, space. Evial, knock. Alfa. Bayaqta assalawma áleykum bolayın dep turıp. Alfa igrokları. Skill max. Bul jaǵına. Alt telefon, exact, no space. Deporil, altı kill. Awa, awa, shúkir. Bárinde jaqsı. Batıp qalǵan ǵoy ana mashina. Ha, bizde qatıp qalǵan eken. Qalay, qalay boldı? Ne, bizde de qatıp qalǵan. Alfa. Taptıq. Alfa nok. Ana. Barıw kerek qoy, ana, ne boldı? A, bul komanda уже qarsılasta boldı. Egze. Delpan. Altı kiloklar. Kimler tawılǵan bular? Pix bar. 600 emes, 720 bar. Keldi. Pish-pish nok. Lovely midi nok. Eba, altı kiloklar, a? No space. Onı kórsetedi. Basın shashını menen qosıp. Hop, solay, eba. Tak, Yer Qaraqalpaq, Heros, bul jaqta Gunny Girl. Aha. Jańa jolda, San Martinde. Правильно. Нормально. Красак. Boladı, boladı. Nege bolmaydı? Heros, mine ekinshi komanda. A, jańaǵı Lovely Boy menen pish-pish emes pe, da? Mına Heros penen Kandi. Красак, ya. Ya, bul da. Güzel. Shooting. Yalpan. Mınaw úshinshi komanda. Jaqsı kózge túsip atırıptı. Oy, keri qaraqalpaq minus. Ne bolıp ketti? Segiz komanda, 23 игрок. Да, да, уже. Макс. Спавер. Старт. Tak. Boladı, boladı. Nege bolmaydı? Laykti zorǵa jalınıp sorap alatın boldıq ǵoy. Bolmasa qaqtan boladı. Tak. Tak, zonada hesh qaysı komandamız joq. Jaraydı. Bul jaqta tek Ilham ǵana turıp aldı. Ya, olar Baxa. Raven. Ha, ничего. Keyingi matchta oynaysızlar. Házir сразу ashılıp ketedi. Fazılbek, Rufat, Baxa, Eva, Alisher. Biraz komandanıń qalpaǵın qayırıp atırıptı bul balalarımız. No, jaqsı. Altı komanda. Budan bólek eki komanda. Tórt komandamız bar. Yaron, Skandi, Telpan. Bular da kúshli, bular da kúshli. Mine, dánke tústi, Peter. Tanki jaladı ǵoy bular. Tankiden tormoz islemey qaldı. Yapon. Qayaqtan astındaǵı? Taǵı. Sel Max. Да, да. Usı. Baxa, nok, eba. Killer, да, да, Borjan. Bular da topqa kirip atırmız. Ya, qızı qoymay turıptı. Tak. Да, да, Killer, Borjan. Aha. Давай. Tórt komanda. Bul jaqta N jalǵız. Bular gezlesemen degenshe. Kórgenimiz maqul dep oylayman. Aha. Ey, bular. Ólip qırılayın dep atsa, kola isheyin dep júr ǵoy magazinnen. Mına jer. Delpon. Raven berdi. Delpon, exit. Dep boladı eken, qalay? Dep drill, dep drill. Tak, 3-ke 3. Budan da bólek bir komanda bar. Olarda trio. Exit. Exit bar. Eki drill salǵan. Ay, jabılıp ketti. Raven, Ajel. Berdak. Upaev. 3-ke 3. Tak. Berdak, Ajel, Raven, Ibuda qızarıwshı, Venom, Dado. Tak, bul jaqta. A, 1-ge 1 desek te boladı. De, Dado, top 1. Dado, Gelusha, Bawırjan, Killer. Ну, altı kill, top 1. Молодец. Jaqsı oynadı. Berdak, Ajel, Raven, Ibubaev, úsh kill, Raven oynadı. Delpan, Space, Exa, Deep, Drill. Qansha kill boldı? Tak. 17 kill. Delpan, Space, Exa, Deep, Drill. Skill Max, Alpha, Evil, Alpha. Tórt kill. Heroes, Amerikandegi eki kill. Как будто prikollap atqanday bolaman, ya, usılardı pısh-pısh desem, mur-mur desem. Fazılbek, Rufat, Richard, Baxa. Segiz kill. Jaqsı. Baq, bir kill Sarmajan, Excel hám Sarmajan. Star Major, Alaqam Major, bir kill. Shahrizat, Qayrekeń, Ice, Shotnik, Qaraqalpaq, eki kill. Bastan, Slayzer, Kasak. Altı kill. Dado, Top Belusha, Bawırjan, Huki, Killer. Altı kill, top 1. Сразу ba? Tak, Deep Drill jeti kill. Eń kóp kill flager. Dado eń jaqsı. Dado eń aqırı killdi aldı. Komanda top 1 da. Tak, kettik al. Так, házir Erangel kartası ashıladı. Tak. Tayınbız ba? Ha, boldı. Qatırasız, baqsha. Qap qoymań, áytewir. Tak, jeke kettik. 34, 20 42. Tak. Besinshi match. Erangel. Где? 29. Tozaq kete beremiz, ya. Nárse kelmeydi. Нормально. Kettik. Shamuratov и Соник haydası. Альфа. Zonası artında. Dimash. Star. О. Tak. Ну-ка, suwǵa alǵan. Давай. Family. Barik, Arman, Sapreme, Bingo. No, 95 region. Júr. Tak, bizde. Rana. Давай. Uzaqtan Mika. Давай. Давай. Jaqsı. Давай. Бомба. Бомба нок. Мека. Minus. Kings Power. Jaqsı. Adam paydasına. Kings Power paydasına tórt kill. Уже. Jaqsı. Oyın ashılısı boldı. Mına jerden bir Raven bar. Sonıń menen Berdaq jaqsı oynaydı. Yaqa, usı aqırǵı match. Так, bul primashka. Gaming. Navi. Evil Boy, Navi Markelov, Navi Kaplan. Usta Vision, Islam i Gaming. Ekige úsh. Gaming knock. Kóremiz, basım qıldı ma Islam tárepke? Toǵız komanda. Da, basım qıldı. Kaplan. Islam. DBS. Oy. Jaqsı. Minus. Navi Markelov. Jaqsı. Evil Boy turǵıza aladı. Aldı. Nomad igrokları. Mına jaqta DS shkolada. Bingo. Zins. Sims Region. Doni, Alfa, ну, barında. Yaxriva. Давай. Besinshi, 12-shi komandalar jaqın. Degen menen besinshi komanda jańa ǵana ótip ketti. Bul komanda qasınan. Reno, Family. Barik. Nursayit. Aha. Sırnalma degen qurallarǵa uqsaydı, Nukus Family. Usı aqırǵı match. Nukus Family. Úsh kill. Kóremiz, bálkim top 1 solardan kóremiz. 16 komanda, 47 игрок. Komandalar. Oyın kórsetiwde. Aha, Dex bar, hám Soniktiń qasına ótip barıwda. Ájel mostta adam kútiwde. Mostta hesh kim joq qoy. Sol arjında. Oy. Tak. Aldan waqıtta oynalǵan igroklarımızǵa. Хорошо. Aha, так. Venom Killer, Alfa, подпилующий. Igroklarımız soq. Dimash. Tırs-tırs etip áynek sınap qoyasız. Закрыл. Так, Nókis Family. Oy. Так. Альфа, Mehriban, Dane. Ну, зря. Вот. Tek Karol menen qaldı, Zeus. Bratan. Bolmaydı da, bolmaydı. Bir komanda, no, 10 komanda qaldı. Shamurat. Bir komandası minus. Oy. Bul jaqta тоже minus FX. Ну, bul jaqta тройка. Igroklarımız aǵıp keliwde. Yavaşça. Alfa. Yalpan. Aha, óte ala. Zeus. Yalpan. Oy, minus. Toǵızınshı komanda. Bul jeti komanda, 16 igrok bizde házirde. Zeus hám de jaqsı oyın kórdik. eSport. Altı komanda. Bul ishinde besew. Sırtta Zeus penen Foto. Tak. Bes. Berdaq. Aha, Berdaq, Lovely. Me, Honey Girl, Pish Pish. Lovely me. Tuk. Birge úsh. Mına Alfa keldi, jetip. Bir, eki, úsh komanda. Bir komandamız bar. Taqrıyban. Ya, Alfa qalay qayta kirgizip otır? Alfa. Odan da bólek bizde komandamız bar. Vision, Frozen. Otella. Ox, Frutella nok. Lovely me tárepinen. Ne bolıp ketti? Mına ayaqta alǵa barıp qoydı. Bul jaqta Berdaq. Iya. Ha, Alfa qaplaǵan eken da sol, yaq. Turıptı ǵoy, janıwar eken. Tórt komanda. Alfa. Bolsa, basım qılıw kerek. Kesh. Oy, ekewi de minus. Ha, Alfa zonada boldı. Tak. Zeus. Baza. Baza nok. Birge bar. Birge. Ex. Usa, 27, 72, tak, 71, 18, 87 igrogımız. Má. Eki, úsh, bes, 10 kill de. Frozen bolsa, sel. Jaqsı. Sulıw oyındı bizlerge usındı. Igroklarımızǵa raxmet. 10 kill. Top 1 Zeus, Frutella, Zeus, Shavkat. 10 kill. Kus Esport top 2de. Mehriban, Doni, Alfa, tórt kill. Doni, Alfadan. Eros, Pish Pish, Lovely, jeti kill. Top 4, top 5te Berdaq, Ajel, Raven, Son. A, 10 kill, top 5te. Jaqsı. Frutella. Eki kill igrok. Son eń jaqsı igrok, Rusa eń aqırǵı killdi komandası ushın tawıp alıp berdi. Tak. Kettik. Чё там, jege? До конца dep tursızlar ǵoy, a? Men aqırǵı match dedim negizi. Sizlerge sulıw oyın kerek, tuwrı ma? Sizlerge jaqsı kelisip alayıq, jege. Máselen, maǵan eń bolmasa, men ózime layk kerek. Sizlerden qollaw, sizlerden qollaw kerek degenim ǵoy, jege. Sizlerdiń qollawıńızdı qalay bildiresizler? Layk basıw arqalı. Nesi bar, jege? Laykti gúmbirletip, toltırıp-toltırıp taslamaymız ba? Tak, onda taǵı bir match pa ne, jege? Men uyıqlayman dep otır. Eba. Jıynalıp qalıpsızlar ǵoy. Jege, kettik, hár qaysımızdıń ekinshi, úshinshi akkauntımız boladı. Sizlerden podderjka men sorap atırman, iltimas etip atırman sizlerden. Ayt, jege. Короче, 200 emes, 190 layk qılıp taslayıq. Sonıń menen oyın menen, sonıń menen 200 bolıp qaladı ózi oyınnıń barısında, ya? Bilem, bilem, jege. Kettik, hám men bir-birden akkaunttan basıp jibersek, no, 190 layk boladı. I ózimizdiki ǵoy, Qaraqalpaqstandiki. Máselen, shettegiler hám, dep ayt, mıyaqta kibersport rawajlanǵan eken ǵoy, dep awzı paldıyıp qarap otırsın, jege, ya? Rekke shıǵadı deydi ǵoy, sonday boladı. Basqa da tanıslarımızǵa, aǵayinlerimizge jetip barıwǵa óz kómegińizdi usınǵan bolasızlar. Kettik, jege. Moskva jege qaytayıq ǵoy. Uyıqlaw. Altınshı kún. Altınshı kún dem alıs pa ne, jege? Bas. Davay, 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 davay. 190, yaqshı, 180 layk, jege, boldı. 180 layk qılayıq, qáne, вообще. Op dep. Ulıwma kúttirmeymen, jege. 180 layk bolsaq boldı. Oǵan, oǵan. Kettik. Общagada adam qalmadı nesi? Áy. Qatırasızlar. Let's go, let's go, jege, 171. 180 qılsaq boldı, kúttirmeymen, ya? Ya, ras, jege, maǵan layk kerek sizlerden. Это поддержка kerek, sizlerden qollaw kerek. Sizlerden qollaw, это sizler layk basıw arqalı bildiresizler. Al men уже ashıp tayarlap qoyaman. Qaysı karta? Miramar, Erangel. Erangel bola bersin, ya? Sulıw ketedi ǵoy. 172 ma? Usını 180 qılayıq birigip. Boldı. Уже men ashıp tayarlap qoyıppan sizlerge keyingi kartanı. Tak. 173. Má, молодец. 173. Давайте, kettik, 180. А так, уже keyingi karta tayın. 200 dedim. Qoy dedim, yaqshı dedim. 190 dedim, yaq dedim, jege. 180 ǵoy какой-то. Kettik, jeti layk qaldı. Go, go, Erangel de. Erangel, Erangel. Bir-birge qáne, op dep. 174. Zor. Tak, уже ashıp boldım eń kartasın. Sizlerge tek IDdi usınıwım ǵana qalıp turıptı. Usınıwım kerek. Давайте, kiriń dewim kerek. Let's go, 176. Da, jańa Erangel boldı. Miramar ma ne? Erangel bola qoysın dep edim ǵoy, qayta sizlerge. Kettik, 176. 177. 177. 178. Ya, zona yaman jeydi, ya. Tayarlanıp otırıń al. Короче, nege Erangel qoyıwımnıń sebebi, máselen, qarsılaslarıńızdı kim ekenin bilmeysizler, sonıń ushın qarsılas saylap otırmaymız, ya, sol gezde. Kim ekenin bilmesek, saylap otırıw ne kerek bar? Killchatta atı shıqpasa. Normal emes pe? 900 boldı. Kettik. Onda tayın bolsańızlar, уже tırs-tırs jeke. Sonı 200 qılıp taslasaq, вообще jeke quwanıp qalaman ǵoy. Negizi. 960, 73, 94. Frag. Altınshı match. Erangel. Sizlerge tek Erangel ashıp qoydım jeke. 960, 73, 94. Erterek kirseńizler. Ózińizdiń slotlarıńızdı alasızlar. 00. Áne, 960, 73, 94. Kettik. 183 jeke kettik. 200 layk qılıp taslayıq usına. Búgin chetke bolǵan boladı. Какой-то 200 layk pa? Tak, ashıldı. Endi tek kiriw qaldı. 31 игрок уже. probably live larger. Ooh, don't bother us, and you won't get bothered. Ooh, what it do when all your dreams come true? That's big move. It's touchdown time, we getting loose. Smashing through the field, we deep with 1,000 truths. We always with the action, hesitation is slacking. Defense win championships with a passion. The warriors' reaction, conquer the battlefield. Forever we lasting, just to keep it real. We making big moves. Big moves, we bout big moves. Big plays, we make big plays. Big moves, we bout big moves. Big plays, we make big plays. Big moves, we bout big moves. Big plays, we make big plays. Big moves, we bout big moves. Big plays, we make big plays. Big moves, we bout big moves. Sacrifice, sleepless nights, turning darkest days to shining bright. They ask me how I'm holding up, I tell them strong. They tell me that I couldn't make it from a broken home. They said my chance was even slimmer since my folks was gone. And I'ma end up selling drugs if I ain't going broke. But they funny to me now, it's like they telling jokes. Because we're high in the sky and needing telescopes. And you still couldn't see us, it's like your vision blurry. That's how you miss everything, you're always in a hurry. And while we eating good, chewing on that chicken curry. After all them sleepless nights, we ain't gotta worry. It's like we're finally living life, royalty, we worthy. And when it comes to the love, we're never showing mercy. And we gon' never lose. They say never say never, but this is what we choose. We be winning whenever, and when we feel the blues, we just know it is better. And we ain't tryna go back, or we be gone forever. We taste the victory, yeah, we be eating the cheddar, and we won't take no more. Yeah, we in it together. Even broke blocks, we right like twice a day. So when you're working, you're right. We talking getting paid. We stay up in this zone, never slipping away. Yeah, we solid strong. We made it out the cage. Boy, it feel good to feel. Kenzo bul, qırǵa. Последний матч, awa, men mikrofonımdı óshirdim ǵoy, jeke. Sen mınday otırsam, sóylep otıraman. Jańa ayttım ǵoy, da. Mikrofon óship qalıptı ǵoy. Tak, Madara. Kenzo. Oy, Kenzo. Soska alıp ketti. Kenzonı. Primorsk taza. 22-komanda tárepinen. Twip, Taras, Sake. Amit, Bex, Timur, Kayrosh, Timur, Trak, Xarikiya. Kartadan pnevmatikovlar jaqlasatqan kórip turmız. Camaro. Olar keliwde, Nomad. Wave. 25-komanda, 19-komanda arasında. Aha. Lukas, Trek. Ayto Belshi. Lukas, Trek. Ekewi qaldı tek. Так. Bueno. Lekin bar. Ne isteydi eken qızıl igroklarımız? 2-ge 4. X5. Jaqsı, okey. 2-ge 4. Qızıl bala igroklarımız. Ha, Lovely, Lovely Media bar eken. Tak. Qáne. Bolsın, okey. 3-5. Aha. Minus. Tak, Candy Girl, Lovely Me, 3-5, minus. No. 7 kill. Top. Bul fayttı jeńiske eristi. Смело. 12 minut, úsh igrok kartamızda shesherli. Zona kishkene. Tak, Toni, Alfa. A, boldı. Qızıqtıń kókesi mına jaqta. Pamyat. Beksi, Kayrosh. Timur. Tek bul jaqta Alfa, ekesi Doni, ekesler. Doni, Alfa jaqlasıp keldi. 2-ge 4. Toǵızınshı hám de 11-komanda. Alfa. Hamid. Alfa. Toqıwı. Granata. Alfanıń komandası nok уже. Eki, tórt, qıyın. Nok. Done. Minus. Genial. Okey. Okey, okey. Easy. Delpan, Easy, Space, Deep Drill. Tak. Ne bolıp ketti, ne bolıp ketti? Easy. Tak, bul Space granatalar jawa. Dimash. Space. Minus. Hamid. Ne bolıp ketti, ne bolıp ketti, jigit? Ebo. Kamran. Bes komanda, 12 игрок. Úsh. Kamran menen 103. Чё там? Kiyatırsań, Kamran. Серьёзно? Sorry. Так. Mumiya menen óytip jerde súyrep júriw jaraspaydı eken ǵoy. Shavkat. Space, Exe, Deep Drill. Минус уже. Хорош, Беков, Умит, Тимур. Jaqsı. Iya. Kórip turǵanımız úsh komanda, jáne bir de komandamız bar. Kamran, bul jaqta Ayaq bar. Shavkat, Nukus eSporttan. Minus Shavkat. Úsh komanda. Bir solo, bir duo, bir full squad. Kúnine bir top alıp tursań, boldı, boldı. Хорош. Úsh nok boldı. Minus тоже. Хорош, bir kórsetip qoyayıq. Yeah. Oy. Má saǵan. I'm sorry, bárin alıp tasladı. Birge bir jaǵdayǵa ózin shıǵarıp aldı. I'm sorry, aldıń, ayırdıń bar ǵoy. Bolmay atır. Kórdińler ma? Ne qılıp tasladı? Qalay jawıp tasladı? Túsinbey qaldıq pa? Jep. I'm sorry, epleytuǵın uqsaydı. Men sonı quwanatırman jeke. Yow, крыса emes jeke, bul talant ol degen. Talant degeni ǵoy. Tak. Kamran. Seni qıyınshılıq kútip tur. Уровень joqarıda, I'm sorry deydi. Sizler túsinbey atırsızlar. Kamran, kózińdi ayıradı. Pricelge túspey tursıń da sen. Kamerań ketip qalayın dep tursın sen. Ya. Ayttım ǵoy, uroven joqarı mınanıń, jege. Ya, killdiń bárin Kamran alǵan eken jańaǵı jerde. Jannıń bárin azaytqan eken da. I am sorry da, ne joq? Kill joq, bayqap tursań ba, jege? Biraq jańa jerde I am sorrydiń besinshi komandada turǵan igrokımızdıń úlesi kóp boldı aldınǵı oyında. Mine, birge bir. Talant ekewi. Men, axı. IQ kúshli ǵoy mınaw. Eba. Eplediń ey, Kamran, ya. Jańa skvot çaldım, 100 tıǵırsın. Endi men bilmeymen, jege, qoldan kelgenshe ózi uyqısırap atpan. Qatırasızlar, a? Ya, brat, 103, 9 kill, ya, общая команда. Arqasında top один. Qaraqalpaqstan, Exact Killer. Nasıl, sorry, nol kill. Hamid, Timur, Best, Kairosh. Toǵız kill. Nukus eSport. Toǵız kill. Top tórt. Space, Delpan, Exa, Deep Drill. Segiz kill. Jaqsı. Altınshı orında Yana. Jaqsı. Segiz kill. Jeti kill. Yusar, Ayza, Rusa. Fraza. Segiz kill, top toǵız, Atora, Staklс, Xassa, Slayzer, Dimash. Bes kill, Dado, Yoshi, Killer, Alfa. Eki kill. Old General, Alfa, Don, Sasuke, Madara, Kuri, Mujik, Batman, Simple, Supreme, Farik, nol. Rip, Taras, Sake, nol. Yos, nol. Nol. Sumс. Nol, bir, nol, tórt, úsh, nol. Sabır. Gabran hám de 103, duo bolıp kirip, toǵız kill menen top один. Lekin bar, kóp kill qılǵan igrok. Altı kill, altı kill. Sasuke eń jaqsı igrok, Kamran aqırı kill alıp, komanda ushın top один sıylap qoydı. Jege, jege, ya, búginge jetedi. Tak. Erteń kóriskenshe, erteńge deyin. Abdushinnan, ya. Raxmet bársheńizge. Zor boldı búgin, jege. Raxmet qollap-quwatlawıńızǵa. Awa, erteń de oynaymız. Пока, пока. shadlıqqa tolsın. Ot oshaq basıńız amanlıq bolsın. Bar dártińiz ketsin usı tún menen. Tańerteń qawıshıń nurlı kún menen. Talabıńız bárha ońınan kelsin. Kesh jarıq xosh aqshamıńız, úmit shamı jaqqanıńız, bolsın árman esikleri erte tańda ashqanıńız, bolsın árman esikleri erte tańda ashqanıńız. Hesh jamanlıq kórmeńiz hesh, bolsın bárha kewlińiz xosh. Tınısh uyıqlap jaqsı turıń, qayırlı tún, qayırlı kesh. Tınısh uyıqlap jaqsı turıń, qayırlı